Bienvenidos a Metabolismo TV, tu fuente de información correcta sobre el metabolismo y la salud. Deja de roncar como un león. Yo soy Frank Suárez, especialista en obesidad y metabolismo, y hoy quiero darte unas recomendaciones para que puedas, si acaso te está pasando, o a tu pareja, dejar de roncar como un león. El ronquido quiere decir algo. Es algo que tiene que ver muchísimo con el metabolismo y es algo que se puede evitar, se puede eliminar. Voy un momentito a la pizarra para explicarlo. Fíjense, algunas parejas, yo he conocido parejas que han llegado al punto donde el ronquido de su pareja es tan y tan fuerte que han terminado durmiendo en cuartos aparte, porque es intolerante el ronquido. Algunas personas tienen un ronquido que se puede sentir hasta en el cuarto cercano, en otra casa y así, ¿no? Pero es importante entender que tiene que ver el tema del ronquido con el metabolismo, con la salud y con el metabolismo en general, ¿no? Fíjense, el cuerpo, ¿verdad? Pues todo el sistema dentro del cuerpo está dirigido por el sistema nervioso central. Se llama sistema nervioso central autonómico. Es un sistema que existe aquí en el área del cerebellum, y eso monitorea todas las acciones del cuerpo, toda la circulación, todas las palpitaciones del corazón, toda la digestión, toda la calidad de sueño, todo lo que pasa en el cuerpo se dirige desde el sistema nervioso central autonómico, ¿no? Y se llama autonómico porque funciona en automático. Ahora, cuando una persona trata de dormir y hay ronquidos, los ronquidos quieren decir algo. Lo que quiere decir es que las vías respiratorias están estresadas. Cuando la vía respiratoria está estresada, es una de las cosas que está pasando. Cuando las vías respiratorias están estresadas, el sistema nervioso tiene dos lados. Tiene el lado pasivo y tiene el lado excitado. El lado pasivo tiene que ver con relajación. El lado excitado tiene que ver con contracción. La relajación es cuando los conductos se abren. La contracción es cuando los conductos se cierran. Por ejemplo, cuando una persona pasa un susto, un mal rato, casi le van a chocar el carro, el cuerpo se contrae, porque es una reacción natural ante un peligro, ¿no? Cuando una persona está bajo el efecto de una música agradable, una musiquita, un ambiente muy romántico y demás, el cuerpo se relaja, ¿no? Porque se activa el lado pasivo. Así que estos dos lados que son vitales al cuerpo, tanto el pasivo como el excitado, son los que dominan todo lo que está pasando en el cuerpo, ¿no? Inclusive cuando una persona pasa un mal rato, el corazón se acelera. Si la persona está en total tranquilidad, el corazón late mucho más lento. O sea, que todos los movimientos que pasan en el cuerpo y todo lo que fluye a través del cuerpo, circulación y demás, todo tiene que ver con cuán activo está el lado pasivo y cuán activo está el lado excitado. Ahora, las personas que tienen esos ronquidos, que son, pueden ser desesperantes, por lo menos para la pareja, hay personas que tienen un ronquido tan fuerte que me han dicho, mira Fran, yo ronco tan fuerte que yo me despierto yo mismo. Es más, yo me despierto por el ruido que yo mismo estoy haciendo al roncar. O sea, eso es un ronquido fuerte de verdad. Pues, ¿qué se puede hacer? Nosotros hemos observado, yo he observado a través de estos 20 años que he estado trabajando ayudando a las personas a bajar de peso, que cuando una persona está sobrepeso, ¿no? Tiene mucho tendencia a los ronquidos. Pero también he observado, que es la buena noticia, que cuando una persona adelgaza, se van los ronquidos también. Una de las ganancias más grandes que me dan muchas de las esposas, de esos esposos gorditos que vinieron a adelgazar a un centro Natural Slim, es que, ay, don Frank, ya no ronca, me deja dormir. Eso es una felicidad, porque cuando esa persona adelgaza, pues todo el estrés que tenía el cuerpo por la obesidad, porque la obesidad produce estrés, pues activa más el pasivo que el excitado. Siempre que un cuerpo está demasiado tenso, pues todas las vías respiratorias se contraen. Cuando se contraen, ahora entra menos oxígeno. Cuando entra menos oxígeno, porque las vías respiratorias están más cerradas, el cuerpo hace un esfuerzo, ese ronquido, hace el esfuerzo por
Y ese es el ronquido, que es el esfuerzo del cuerpo por obtener más oxígeno. Así que, ¿qué quiere decir ronquido? Ronquido quiere decir que hay menos oxígeno. Eso es lo que quiere decir. Así que un sueño que una persona tiene mientras está roncando es un sueño de mala calidad. No es un sueño profundo. Hay 4 profundidades del sueño. 1, 2, 3, 4. La más baja de todas, la más profunda de todas, se llama REM, que quiere decir Rapid Eye Movement, que quiere decir movimiento rápido de los ojos. Rapid Eye Movement. En esa parte del sueño profundo, los ojos parpadean muy rápido, ¿no? Y es donde salen las ondas esas alfa, que son súper relajantes. O sea, si uno logra tocar aquí abajo, uno se levanta descansado por la mañana, relajado, el cuerpo renovó las células, tiene un efecto hasta antienvejeciente. De la misma forma que cuando una persona duerme aquí arriba, o aquí arriba, que es un sueño bien liviano, la persona que tiene un sistema nervioso excitado, tiene un sueño tan liviano que cualquier ruidito los despierta. Y es que no llegan nunca a profundizar a ese sueño tan reparador, profundo. Entonces, a la hora de eliminar los ronquidos, hay que mirar varias cosas. Recomendaciones. 1. Si tiene sobrepeso, empiece a utilizar la dieta 3x1. Empiece a leer el libro El poder del metabolismo para que usted pueda adelgazar. Tenemos personas que han adelgazado 50 kilos, 60 kilos, que son más de 100 libras, solamente con la ayuda de este libro, El poder del metabolismo, que está en todos los países y si no está en la internet disponible donde quiera, ¿no? Así que básicamente lo primero es empezar a adelgazar para que se le quite el estrés a ese cuerpo y se active más el lado pasivo y menos el lado excitado. Ahora hay otras recomendaciones, por ejemplo, usted debe usar magnesio, suplementar con magnesio, porque el magnesio es relajante. Debe utilizar potasio. ¿Por qué? Porque el potasio también es relajante. Si tiene un sistema nervioso excitado, que es lo más seguro cuando está roncando, debe usar los jugos de vegetales. Los jugos de vegetales son milagrosos. Va a haber un episodio que es el número 828, que se llama Los jugos de vegetales salvan vidas. Tengo varios otros, pero este episodio le explica muy bien por qué es que los jugos de vegetales tienen un efecto tan tranquilizante, los jugos verdes, ¿no? Y hay un episodio que debe ver, que es el episodio número 1043, que le da los trucos de cómo tranquilizar el sistema nervioso, que le enseña a respirar profundo, hacer conexión a tierra. Todo lo que usted pueda hacer para tranquilizar el sistema nervioso va a hacer que haya menos contracción. Al haber menos contracción hay más oxígeno. Al haber más oxígeno va a haber menos ronquido. Pero sobre todo si usted adelgaza, automáticamente va a ver que los ronquidos se desaparecen. Y esto se los comento porque la verdad siempre triunfa.